sabongno Tripura haste ni 2023 ni katal sarkar sabo asukno obo hai joto lokorokni kugono sunglajak tei salajak obo hai nai tei no chung tini kisa kok salainai 20 ta ST seat no tuyui tei chini o 20 ta ST seat o sabo basanai tei bojaga chini o 20 ta ST seat achukjak chung tei nalainai puilano naidingkai chung tini 1 number simna constituency o jaga basanai hingkai BJP ni wngoi chongjak borom gwnang Binod Debborma tei bini bono bobai batainai CPM ni wngoi Kumud Debborma tei Tripura Mothani wngoi borom gwnang Bichukitu Debborma borok tinjona o simna constituency o batailainai hingke aboni karai chung nalainai 26 Asrambari obo bo haino hai o jaga bo chini ST seat o jaga chini Tripura Mothani wngoi Deputy CM Onimesh Debborma tei CPIM ni wngoi borom gwnang Ogur Debborma kwcham mantri tei boni yagulo tongnai IPFT ni prathi Joyinti Debborma obo borok kwtham o Asrambari constituency o batailainai boni yagulo chung nalainai Mandai 11 Mandai constituency o basanai hingke Tripura Mothani wngoi o jaga batainai tei CPM ni wngoi bo basanai tei BJP ni wngoi Tripura Mothani wngoi Sopna Debborma batainai tei oro tongnai CPM ni wngoi kwcham CM Radhacharan Debborma tei BJP ni wngoi Torit Debborma aboni yagulo 41 MP nogoro batainai BJP ni prathi wngoi Miss Patal Koina Jamatia tei aboni yagulo tongnai CPM ni wngoi Porikit Koloi tei CPM ni wngoi aboni yagulo tongnai Tripura Mothani wngoi batainai Pathanlal Jamatia aboni yagulo chung nalainai 30 Bagma constituency o basanai BJP ni wngoi Rampodo Jamatia tei Tripura Mothani wngoi basanai Purnachandra Jamatia borom gwnang Purnachandra Jamatia tei aboni yagulo tongnai CPM ni wngoi Noresh Jamatia borok tinjona oro bo batailainai tei